स्काई ब्लू कलर ए। तो ये है हमारा कैपिटल लेटर ए और ये वाला है हमारा स्मॉल लेटर ए। A is for ant. Violet color B। तो ये है हमारा कैपिटल लेटर बी और ये है हमारा स्मॉल लेटर बी। B for bat. ग्रीन कलर C। ये है हमारा कैपिटल लेटर सी और ये है हमारा स्मॉल लेटर सी। सी फॉर कैमल। ब्लैक कलर डी। कैपिटल लेटर डी और ये है हमारा स्मॉल लेटर डी। T for donkey. Red color E. Red color E. Capital letter E and ये हमारा small letter E. E for elephant. E for elephant. Pink color F. Pink color F. Capital F and this one is small letter F. F is for frog. Blue color G. ये हमारा कैपिटल लेटर G और ये है हमारा स्मॉल लेटर जी। जी फॉर गॉट। ब्राउन कलर H। कैपिटल लेटर H और ये है हमारा स्मॉल लेटर H। H फॉर हैंड। लाइट ग्रीन कलर I। Capital I and this one is small letter I. I is for igloo. Orange color J. J for juice. ये है हमारा कैपिटल लेटर J और ये है हमारा स्मॉल लेटर J. J for juice. Red color K. Capital letter K and small letter K. K for kite. Sky blue color L. Capital letter L and small letter L. L for light. Violet color M. Capital M and small letter M. M is for mango. M is for mango. Pink color N. Capital N and small letter N. N for night. Green color O. Capital letter O and small letter O. O for owl. O for owl. Black color P. Capital P and this one is small letter P.
P is for parrot. Brown color. Q. Capital letter Q and small letter Q. Q is for queen. Pink color. R. Capital letter R. Small letter R. R is for red. Red color. S. Capital letter S and this one is small letter s. S is for snake. S is for snake. Brown color. T. Capital letter T and this one is small letter T. T for temple. T for temple. Light green color. U. Light green color. U. Capital U and this one is small letter U. U for unicorn. U for unicorn. Orange color. V. Capital V. This one is small v. V is for van. V is for van. Sky blue color. W. ये है हमारा कैपिटल लेटर W और ये है स्मॉल लेटर W. W is for watch. W is for watch. Green color. X. Capital letter X and small letter X. X is for X-ray. X is for X-ray. Violet color. Y. Capital Y and ये है हमारा small letter Y. Y is for yo-yo. Y is for yo-yo. Black color. Z. Capital Z और ये है हमारा small letter Z. Z is for zebra. Z is for zebra. तो चलिए अब हम रिवाइज करते हैं. स्काई ब्लू कलर A. वायलेट कलर B. ग्रीन कलर C. ब्लैक कलर D. रेड कलर E. पिंक कलर F. ब्लू कलर G. ब्राउन कलर H. लाइट ग्रीन कलर I. ऑरेंज कलर J. रेड कलर K. स्काई ब्लू कलर L. वायलेट कलर M. पिंक कलर N. ग्रीन कलर O. ब्लैक कलर P. ब्राउन कलर Q. पिंक कलर R. रेड कलर S. ब्राउन कलर T. लाइट ग्रीन कलर U. ऑरेंज कलर V. स्काई ब्लू कलर W. ग्रीन कलर X. वायलेट कलर Y. ब्लैक कलर Z. तो बच्चों आज के लिए सिर्फ इतना ही. अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा. कल मिलते हैं अगली क्लास में. तब तक के लिए बाय बाय.